dwi jyst eisiau dweud un peth bach, sef diolch. Dwi eisiau dweud diolch i bob un ohonoch chi sydd yma heddi, sydd yn tyfu, sy'n ffermio, a sydd yn creu ein bwyd Cymreig ni heddiw. Chi yw parhad y stori fawr hon dwi'n mynd i adrodd rhyw ychydig bach ohoni hi. Felly diolch i chi am bob dim dych chi'n ei wneud. Nawr te, gobeithio byddwch chi'n gallu gweld fy sgrin yn nawr, ac yn gallu gweld rhywfaint o'r lle dyn ni'n mynd bore yma. Siap y sesiwn felly. Y testyn yw gwerth ein hanes bwyd i'n dyfodol ni. Dwi am garlamu trwy hynny, wrth gwrs, y bore yma, a chyflwyno sawl peth mewn ychydig bach iawn o amser. Ac yn fras, byddai'n cyflwyno 3 phenawd cyn tynnu casgliadau a rhoi amser i gwestiynau a thrafodaeth. Dyma'r penawdau felly. Yn gyntaf, tirlun bwyd Cymru ein gorffennol. Beth yw natur gorffennol Cymru o ran bwyd a ffermio? Yn ail, cwestiwn holl bwysig, pam fod hanes bwyd ac amaeth o bwys? Yn drydydd, byddwn ni'n edrych ar rai enghreifftiau penodol, fydd yn goleuo'r drafodaeth i raddau, cyn tynnu casgliadau a troi at y cwestiynau. Felly, a dyna ni eto yn Saesneg. Felly dyma ni, tirlun bwyd Cymru, ein gorffennol. Dyw tirlun bwyd Cymru heddi ddim byd tebyg i'r hyn oedd er enghraifft ar ddechrau y 4ef ganrif ar 15, nag unrhyw oes arall mewn gwirionedd. Ond ewn ni stopio am funud yn y flwyddyn 1810. Dychmygwch y darlun. Mae gyda chi wlad o ffermydd cymysg, gyda diwylliant cryf o gynhyrchu seidr, neu cwrw bach, halltu cig adre, creu menyn adre at ddefnydd cartre. A hynny yn y parthau trefol yn ogystal â'r ardaloedd gwledydd. Roedd diwydiant pysgota pwysig ar hyd y glannau, roedd bwydydd gwyllt yn cael ei hel a roedd traddodiadau amrywiol yn perthyn iddynt. Yn y cyfamser, dyn ni wedi gweld diflaniad ffermio cymysg, lle roedd tyfu grawn, gwenith, ond hefyd ceirch, barlus, rhig, yn arfer digwydd ochr yn ochr am ag i anifeiliaid. Yn lle hynny, mae gyda ni heddi wrth gwrs un gnydiaeth neu monoculture mewn rhannau helaeth o'r wlad. Rhywbeth arall sydd wedi newid, bu gostyngiad o ryw 98% yn ein tir perllan ni yma yng Nghymru, just dros y ganrif diwetha. Ac yn sgil hynny gwelsom ddiflaniad llwyr, seidr o'n bywydau yng Nghymru, diod oedd yn arfer bod yn bwysig ar draws rhyw chwarter tir Cymru ac yn rhan o'r gyflog i rai pobl. Trydydd, moch. Roedd moch yn ganolog i ddeiet y mwyafrif o'r drigolion y wlad ac yn rhan holl bwysig o'n bwyd ni, a hynny eto yn y wlad a trefi fel ei gilydd. Roedd moch i'w gweld ym mhobman. Roedden nhw'n beth mor nodweddiadol o Gymreig fel bod teithwyr o dramor hyd yn oed yn nodi gyda syndod gymaint o foch oedd yma. Ydy pobl heddi yn meddwl am foch fel rhywbeth nodweddiadol Cymreig? Dwi'n meddwl eu bod nhw. Yn bedwerydd, pysgod a mewn gwirionedd bwydydd gwyllt o bob math. Roedd y rhain yn darparu bwyd a protein o ansawdd uchel i nifer ac yn rhoi amrywiaeth bwysig i'r deiet. Nid yn unig pysgod, ond hefyd cocos, llys, llysiau'r cloddiau, sewyn a pysgod dŵr ffres ac yn y blaen. Felly dyna mewn rhyw funud neu ddwy y ddarlun rhyw 2 ganrif yn ôl. Beth allwn ni wneud o hynny? Wel, gallwn grynhoi y darlun yma trwy nodi yn gyntaf bod y cwbl yn organig, pwynt sy'n hawdd iawn i anghofio. Roedd y cwbl yn organig ac roedd hyn hefyd mewn oes pan oedd amaethyddiaeth yn cyflogi ymhell dros 10% o'r boblogaeth a dal 10% o'r boblogaeth mor ddiweddar â 1910. Roedd hynny eisoes llawer yn is yng Nghymru
nag oedd e yn y rhan fwyaf o wledydd eraill Ewrop. A hynny oherwydd diwydiannu cynnar. Mae hynny'n rhan bwysig o'r stori yma. Ond does dim amser sôn am hynny heddi. Ond a dweud y gwir, mae'n werth gofyn y cwestiwn. Ydy diet y tlotaf yn ein misg yn well neu'n iachach heddiw nag oedd e yn 1910? Cwestiwn dadleuol, ond mae yna lot o dystiolaeth i awgrymu mewn sawl ffordd nad yw diet cyfran helaeth o'n poblogaeth ni yn well heddi nag oedd e, hyd yn oed i gymharu gyda'r pobl tlotaf yn y flwyddyn 1910. Dyle hynny wneud i ni feddwl. A felly, wrth edrych ar hyn, dwi ddim am ein galw ni wrth gwrs i fynd yn ôl. Ond yn hytrach, dwi am ein i weld a deall bod y presennol ddim yn anochel. Hynny yw, nid y sefyllfa bresennol, nac unrhyw oes arall yw'r model ar gyfer sut ddylai amaeth yng Nghymru a'r sefyllfa bwyd yng Nghymru edrych. Dwi'n meddwl ydych chi'n gwybod hynny, siŵr o fod. Ond does dim model i ni mewn gwirionedd. Dim ond penderfyniadau dynol ac yna gwersi i'w dysgu. Dyna natur hanes. A wedi dweud hynny, felly, dwi eisiau gofyn y cwestiwn yma. Pam fod hanes bwyd ac amaeth o bwys? Mae tueddiad yn ein diwylliant gorllewinol ni i wneud un o ddau beth. Unai diastyru'r gorffennol neu ei eilynaddoli i'r addau. Yn lle hynny, dyma ambell i awgrym gyda mwy o cydbwysedd yn perthyn iddyn nhw o bosib. Yn gyntaf, mi ddylen ni gweld y gorffennol fel adnodd. Mae'r gorffennol yn adnodd i ni. Gan fod y gorffennol yn llawn newid, doedd e ddim yn un peth digyfnewid, a gan fod y presennol yn gynnyrch penderfyniadau dynol mewn nifer o ffyrdd. Does dim byd anochel am y system economaidd dyn ni'n byw ynddi, enghraifft. Penderfyniadau dynol. Gallwn dynnu ar y gorffennol yn ei gyfanrwydd ac yn ei amrywiedd i'n helpu i feddwl am ein dyfodol a gweld posibiliadau annisgwyl. Gair enghraifft concret o beth dwi'n golygu. Dyn ni'n byw mewn oes nawr lle mae yna bryderon am AI, Artificial Intelligence, yn dinistrio swyddi ar yr un llaw, ac ar y llaw arall, lle mae iechyd meddwl yn bla ar gymaint yn ein cymdeithas. O feddwl am y ddau beth yna, a fyddai'n werth meddwl ar lefel polisi am ffyrdd i annog llawer mwy o bobl i weithio mewn amaeth eto, fel oedd yn wir ganrif yn ôl to Beth. Hynny yw, mae amaeth yn gallu bod yn ddatrysiad i broblem AI, diffyg swyddi, ac yn ddatrysiad i broblem iechyd meddwl o ran, dyn ni'n gwybod mae llawer o dystiolaeth bod gweithio yn yr awyr agored yn dda i rai pobl gyda rhai gwahanol problemau iechyd meddwl. A mae'r gorffennol yn dangos i ni bod y datrysiad hynny yn ddichonadwy o leia. Mae'n bosib, achos dyn ni'n gwybod bod llawer mwy o bobl yn y gorffennol wedi gweithio ar y tir. Mae'n dangos bod y peth yn bosib o leia. Mae'n bwysig peidio diastyru mewn welediad cymharol syml fel hynny. Yn ail, mae'r gorffennol yn lliwio ein canfyddiad ni i gyd o'r hyn sy'n normal neu'n dda. Mi'n siŵr allwch chi glywed y lleisiau, neu ydych chi wedi clywed y lleisiau, efallai. Allwch chi ddim wneud hynny yma. Gwlad da godro yw hon, nid gwlad tyfu gwenith a perllanau. O ie, daw'r ateb. Ers pryd? 1950, efallai? Felly, mae'r gorffennol yn lliwio canfyddiad o'r presennol, a mae'r stori dyn ni'n dweud wedyn yn bwysig iawn o ran dylanwadu pobl. Ac yn sgil hynny, mae'n hanes yn cynnig gwersi pwysig i ni am botensial ein tir a'n rhwystrau bioffisegol, fel y gwelwch chi ar y map yma, rhwystrau bioffisegol. Os yw pobl wedi cynhyrchu pethau penodol llwyddiannus yma yn y gorffennol, boed hynny yn geirch
neu yn gynnwch perllanau, neu yn llawer o bethau eraill, mae hynny'n dangos wrth gwrs ei bod hi'n bosib gwneud, ac byddwn ni'n ychwanegu bod hi'n bosib gwneud mewn ffordd zero carbon hefyd. Byddai'n cyndeidiau ddim yn ffyliaid yn yr hyn roedden nhw'n buddsoddi ynddo fe. Doedden nhw ddim yn tyfu pethau, doedd ddim yn tyfu, yn syml iawn. Ac yn bedwerydd, marchnata a dweud ein stori. Dyw pobl ddim yn hoff o newid. Mae pobl yn hoff o draddodiad. Maen nhw'n hoffi rhyw deimlad o ddiogelwch, yn enwedig mewn bwyd. Felly un peth yw dweud, dwi am gynhyrchu caws dafad ar fy fferm y Meirionnydd. Iawn, dwi'n mynd yn bod gyda hynny. Ond peth arall, wrth gwrs, yw cyfathrebu y neges. Dwi am ddechrau cynhyrchu o'r newydd un o fwydydd mwyaf traddodiadol y rhan hon o'r byd, sef caws dafad. Ac oes, mae hanes hir i gynhyrchu caws dafad a caws gafr yn Ucheldiroedd Cymru. Felly, yn drydydd, ac ar y nodyn hwnnw, dwi am gynnig rhai enghreifftiau penodol, yng ngolau hyn oll, o rhai bethau o'n hanes bwyd, allai fod o fydd mawr i ni ei hael ystyried, fel rhyw fath o ysbrydoliaeth. A'r enghraifft gyntaf yw garddio trefol a dinesig. Mae yna hanesyddiaeth sydd yn dweud mae gwlad wledig yw Cymru yn unig yn draddodiadol. Dyw hynny ddim yn wir, yma academyddion dros y degawdau diwethaf wedi gwneud llawer o waith i ddangos peth o fwrlwm a bywyd ein trefi yn estyn nôl i'r canol oesoedd. A mae hanes hir o gynhyrchu bwyd o bob math yn ein trefi ers canrifoedd. Ac yn enwedig rhwng tua y flwyddyn 1700 a'r rhyfel byd cyntaf. Allwch chi weld un o'r lluniau yna'n gynnau gen i ar y sleidiau o cae o dato yn Sir y Fflint rhyw ganrif yn ôl. Ond dwi eisiau sôn am ardal Llandaf, ger Caerdydd, fel enghraifft fendigedig i chi. Roedd y dref yn llawn o erddi marchnad oedd yn bwydo cyfran helaeth o boblogaeth trefi diwydiannol De Cymru yn y flwyddyn 1810, 200 mlynedd yn ôl, a hyd yn oed yn allforio peth o'r cynnyrch yma i gyffiniau Briste. Enghraifft o'r hyn roedden nhw'n tyfu, nid yn unig tato, wrth gwrs, ond hefyd erfyn, bresych gaeaf, bresych cynnar, dail gwyrdd, pys, ffa, moron, winwns, cennin, salad o mathau amrywiol, a rhai gerddi marchnad hefyd yn cynhyrchu brocoli, blod fresych, asparagws, sea kale a rywbob. Felly, tro nesaf ydych chi'n sôn am hanes bwyd Cymru, peidiwch sôn am gennin, soniwch am asparagws. Enghraifft arall, enghraifft pwysicach falle, wel, maen nhw mor bwysig â'i gilydd, allforio cig-eidion o ansawdd. Ydych chi wedi bod yn Eryri ac wedi gweld y ffermdau cerrig niferus sy'n dotio'r dirwedd o oes y Tuduriaid? Hen ffermdau hyfryd. Maen nhw'n tystio i'r cyfoeth wnaeth nifer o ffermwyr mewn rhannau o Gymru trwy allforio gwartheg eidion i farchnad gyfoethog Llundain. Dwi'n sôn wrth gwrs am y porthmyn, enw eitha rhamantaidd, ond nid rhyw fath o draddodiad hyfryd diniwed fath o nunlle, ond yn hytrach yn y bôn ffordd i ffermwyr wneud arian. Ond yr hyn oedd yn galluogi'r peth oedd ansawdd y gwartheg. Roedd pobl yn tyfu, yn magu da yn y cyffiniau yn ardal Llundain hefyd. Ond oedd gyda ffermwyr Ucheldiroedd Cymru manteision ar sawl lefel, allan ddim mynd i'r peth nawr, ond oedd ansawdd y gwartheg yn y bôn, ansawdd y cig, am wahanol rhesymau, yn gwneud hwn yn nwydd proffidiol iddyn nhw. Felly, allforio bwyd o ansawdd, a dweud y gwir, allforio cig o ansawdd. Come on, hybu cig Cymru, mae yna stori yma i chi, a dydyn ni ddim yn adrodd y stori. Ac yn drydydd, diodydd.
Yn ogystal â cwrw, wrth gwrs, cwrw bach, seidr, medd, roedd diodydd eraill yng Nghymru a oroesodd hyd nes i'r diodydd modern, te, coffi, eu disodli nhw rhyw 150 o flynyddoedd yn ôl. Dau enghraifft da yw medd y glyn a diod griafol. Diod griafol, meddech chi? Wel, roedd diod griafol yn ddiod a wnaed o eiron sir y griafolen, sef mountain ash. Coeden sy'n tyfu ym mhob man yn y bryniau, a roedd hi'n ddiod oedd yn boblogaeth ar hyd parthau mynyddig y wlad, o Forganog i Wynedd. Yn ddiod alcoholaidd eitha cryf, dwi'n meddwl, dwi'n mynd i blasu'r peth wrth gwrs, ond roedd y ddiod mor gyffredin fel bod ymwelwyr tramor i Gymru wastad yn sôn am hoffter y bobl ohoni. Erbyn hyn, wrth gwrs, mae wedi diflannu, ond mae yna draddodiad hir yna, byddai'n ddiddorol ei atgyfodi hi. A mae nifer o fwydydd eraill y gallwn ni fod wedi sôn amdano, wrth gwrs. Rhestr ferfer i chi. Mathau traddodiadol o rawn oedd yn medru ymdopi a'n hinsawdd ni. Bwyta geifr, wistrus, wedi ei piclo, hobi ar y gradell, ffordd arbennig iawn o goginio oedd yn cymryd llawer o sgil, a nid dim ond picer y man. Cynnyrch ceirch o bob math, llymru a nifer o bethau eraill. Bara lawr, wrth gwrs, a llawer mwy. Llawer o'r rhain ddim wedi goroesi ymhellach na'r 1960au. Ac felly, casgliadau. Pa gasgliadau allwn ni dynnu o hyn? Wel, yn gyntaf, dyw ein ddoi ddim fel ein heddi. Dyn ni wedi gweld yn gyflym iawn mewn sawl ffordd bod bwyd ac amaeth hanesyddol yn amrywiol ei natur. Cofiwch hynny os ydych chi'n cofio dim byd arall. Mae yna amrywiaeth yn rhan bwysig o'n hanes bwyd a ffermio ni. O'r bwydydd a gynhyrchyd, i'r canran o'r boblogaeth oedd yn cymryd rhan yn y weithred honno, i'r ffaith sylfaenol bod cymaint o fwyd yn cael ei gynhyrchu adre ar gyfer defnydd cartre. Yn ail, mae'r gorffennol yn helpu ni i newid persbectif, i weld mae sefyllfa dros dro i'w drefn bresennol ym mhob oes, a bod ein stori bwyd ni yn medru bod yn ehangach na dim ond stori'r hyn oedd y farchnad yn galw amdano dros y degawdau diwetha ac ar hyn o bryd, sef yn ein achos ni llaeth cynnechddefaid ar y cyfan. Ac yn drydydd ac yn bwysicaf oll yn fy marn ni, mae'r gorffennol yn cynnig posibiliadau amrywiol i ni, trwy roi amcan o bosibiliadau ein gwlad, a hynny mewn byd heriol. Chi wedi bod yn sôn eisoes am yr hinsawdd a'r heriau amrywiol eraill y gwyddon ni amdanyn nhw sydd ar y ffordd a sydd yma'n barod, ac fe all bwyd ac amaeth fod yn rhan bwysig o'r ymateb i'r heriau hynny, mewn cymaint o ffyrdd fel dyn ni wedi bod yn clywed drwy'r wythnos yma. Wrth i'r hinsawdd newid, mae modd dadlau y bydd hi'n bosib cynhyrchu mwy yng Nghymru nag erioed o'r blaen. A mae rhaid i ni ddechrau meddwl nawr am hynny, fel bod ni'n gwneud dewisiadau da am resymau da. Ac mae deall y gorffennol a gwneud yr ymdrech i ddeall y gorffennol yn ofalus yn medru talu ar ei ganfed wrth i ni geisio gwneud hynny. Felly, os hoffech glywed rhagor, fel soniwyd eisoes, mae gen i lyfr newydd ar y gweill yn Saesneg yn sôn am barhad ein hen traddodiadau bwyd, Welsh Food Stories, sy'n dod allan gyda gwasg Prifysgol Cymru. Gobeithio ddiwedd blwyddyn nesaf neu falle dechrau'r flwyddyn wedyn. Os hoffech chi blaen archebu neu gael diweddariadau, mae yna ddolen yna ar y sgrin. A ie, dwi'n rhoi erthyglau weddol rheolaidd lan ar fy wefan hefyd, a manylion cyswllt yno hefyd. Felly, dyna ni, yn fyr iawn. Diolch i chi i gyd am wrando. Wel, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn, Carwyn, am y daith yna drwy hanes bwyd Cymru. A mae jyst wedi bod yn gymaint ysbrydoliaeth, clywed am yr holl amrywiaeth y fwydydd oedd yn bod ar y ffordd oedd pobl yn byw ac yn gweithio
A mae wir yn rhoi, mae jyst yn ymestyn yr bosibiliadau yn tydi ar gyfer y dyfodol sydd mor bwysig a mor galonogol. A dwi eisiau agor y llawr nawr i gwestiynau, cyfraniadau gan y cynulleidfa. Fe allwch chi roi eich pwyntiau yn y chat. Mae rhai o'n i chi wedi gwneud yn barod, jyst bod wedi gwerthfawrogi. Jyst yn chwilio nawr. Os gan rhywun, os yna rhywun sydd eisiau o gofyn cwestiwn syth, jyst rhoi yn y chat bod chi'n codi llaw neu rhywbeth, bod chi'n hoffi gofyn rhywbeth yn Saesneg neu yn Gymraeg. Yeah. I can manage English. Yeah. I don't know, Andy, you've got a comment. Do you want to unmute yourself and speak? Was that Angie? Yes. Hello. Was it about the diversification, Jane? Your last comment was about culture and food culture and language and local culture. It might be an interesting thing to explore. Do you want to speak about that? Yeah, I'll kick it off anyway. I'm obviously not a Welsh person, so I feel a bit of an intruder. But of course, around the world, food culture and language is intimately related. And you've only got to look at countries like Kazakhstan and places like that just have incredibly rich diversity of vocabulary related to the foods that they grow and the dishes they create, etc., etc. And my concern, I suppose, is when we lose these foods, we also lose. Obviously, we are losing part of the culture, and we're losing the language that goes with it. And globalization. Whilst there are some benefits to globalization, the one-size-fits-all, which is seeking to make more uniform and regularize our food cultures, is obviously going to lose that, and also to the extent that geographical areas of provenance are being eroded as well. So I don't know, it'd be good to hear other people's views on that, and it's another take on why we need to diversify. May I comment briefly? Re-diversify, please. Well, yeah, I completely agree. And one thing that's important to note, particularly for those of you here who are not yet part of the Welsh language culture, is that there is a latent nostalgia within our culture for a lot of these sorts of things that I've been talking about. But it's not, in a sense, it doesn't have a voice at the moment. But it's there in the music, it's there in a lot of the literature, it's there in a lot of people's minds, particularly the older generations still today, who can just about remember it. It's worth saying two other things. One is that we have lost a lot. We've lost an awful lot of Welsh food culture, such as it is. But losing something like that is not a single event that happens. You can unlose something. And the third thing to say is, you mentioned vocabulary and language. There's an enormous wealth of language around food and farming in all these domains in Welsh that is also being slowly lost at the moment from the language. But I think, again, I don't think there's an inevitability around that. Yeah, exactly. There's a great little tome here, yw'r, minwel tybut, around cooking and food preparation vocabulary, a lot of which isn't used anymore in Welsh, but it's there, it's still there in the language. Diolch, Carwyn. Right. Did somebody have, would I hear somebody start to speak then? Oh, mae Robert Idris wedi gofyn. Robert, hoffech chi yn mutio'ch hunan a siarad? Wel, diolch Carwyn, sgwrs ardderchog iawn a wedi gwneud mae cil arno fo. Un o'r problemau dwi'n credu sydd angen eisiau ddatrys ydy sut mae galluogi pobl i gael at dir fel bod nhw'n gallu cynhyrchu i bwyd eu hunain neu o leia bod yr gymdogaeth leol yn cynhyrchu i bwyd eu hunain, a'r meithrin y sgiliau wneud hynny'n ogystal wrth gwrs ynde. Os mae'n ymddangos i mi bod rhaid newid cyfeiriad oddi wrth yr
paradigm presennol sydd wyn y lai yn golygu agri-fusnes yn symud i mewn fwy ac yn fwy ac yn fwy, a bod ffermydd teuluol sydd yn aros mewn busnes yn cael ei gorfodi lawr y llwybr hwnnw'n anffodus. Felly dwi'n meddwl fella bod yna le i gael y sgwrs yna efo Llywodraeth Cymru ac yn ehangach siŵr o fod. Diolch yn fawr. Ac o ran perspektif hanesyddol ar hynny, mae werth nodi bod hynny'n broblem hir yng Nghymru, o ran mynediad at dir, roedd landlordiaid, tenantiaid a hynny yn asgwrn sawl cynnen am ganrifoedd, ond nawr, yn y foment yma, dyn ni mewn sefyllfa dda, achos mae canran uchel iawn o dir Cymru yn cael ei berchen gan ffermwyr teuluol. Llawer uwch nag yn Lloegr neu'r Alban er enghraifft. Mae hynny'n rhywbeth dylen ni adeiladu arno fe, a peidio gweld hynny yn mynd i ddifancoll wrth i'r tir fynd i ddwylo agri-busnes neu planhigfeydd conifer eto. Ie, mae'n pwynt pwysig iawn, tra bod popeth ar fi newid, neu bod cyfle i beth yn newid cymaint. Bod ni ddim yn mynd ar y trywydd iawn tro hyn. Mae rhywun wedi gofyn cwestiwn yn y chat. Judith, can you tell us a bit more about the drink you mentioned? That's diod greafol, isn't it? Is it something that could be produced by a small business again? And I don't know, is this Judith? I know this is Judith Thornton, but I know IBERs are looking into new food, or innovating with new, supporting businesses to produce new foods. They're looking for market opportunities. So, what would you say to that? Yeah, I mean, I don't know, and I don't know if there's anyone alive who's tasted it. But in theory, put it this way, if smallholders could produce it regularly across the country in times gone by, then it's hard to imagine that it couldn't be produced again by small businesses. And also, it's also worth saying, it must have been pleasant for it to be produced for so many centuries. Yeah, people didn't eat things or drink things they didn't like back then either. Yeah. Ys gyda chi'r site? Na, dim cweit, ond mae yna ddisgrifiadau. There are descriptions. Mae yna ddisgrifiadau, sawl disgrifiad o gan deithwyr i Gymru o dim rhai manwl, ond o hyn yn cael ei gynhyrchu. We have a contribution here from Marcus Brown, who is from Germany, I happen to know. Marcus, do you want to unmute yourself and just say a word? Because it's nice to have a bit of a European dimension at these times. Hi, I can unmute myself, but I have to get my video down here as well, because I'm a bit... Spotlight. My setup is a bit... IT setup has to change. Hi, yes. So what did you want to talk about, Jane? What was PGI, it, you were talking about PGIs, I think, weren't you? Well, you didn't quite use the word PGI, but you were looking at the purpose of the EU and the idea of regional food diversity. Yes. I mean, it's very interesting to see that the original idea of the EU was, of course, peace in Europe. I mean, that is the biggest advantage of the EU that we have had for the last 70 plus years. But the idea was always to have the nations keep their culture and their languages and their characters, because that's what makes the EU such a fantastic place. So you go to Italy and have a different culture, and you go to Wales and have a different culture, you go to Scotland. And the problem is that since the neoliberal age of Thatcher and Reagan, the big businesses have hijacked the union to basically change the rules and regulations to suit them. Yeah, we have a complete economic system that is geared to walk towards big business. You know, I mean, just look at the idea of hygiene and health and safety, and I mean, and raw milk and all those things. It's like there's so much in there that if you just have to have a new dairy for your small goat herd or something. I remember a guy in the 90s who wanted to sell his cheese, which was wonderful cheese he made from goat's cheese,
goat's milk. And he couldn't do that because it would cost him 50 grand to do that. And he said, well, I'll continue selling to friends and family by word of mouth rather than doing it commercially. And these rules and regulations, they suit the economy of scale business, you know, and we have to come up with a different idea to the economy of scale, I think, you know, so, and you know, and that brings it back down to the local level, to the diverse level, and producing the foods that are local to them, you know. I mean, we can't grow avocados or olives in Wales, but we can do other things, you know. So we can import them from local producers or something where they can do it, but without the mafia, as it's currently done in Mexico with the avocados. So, so anyway, yeah. So that's me about EU. And I come from Germany, by the way. In where I come from, our local language has completely been lost. You know, nobody speaks it anymore. When I grew up in the 80s, 70s and 80s, I had a great aunt who could still speak the language. It was also similar to a Dutch, basically. She could converse with the Dutch people. But it's all lost. It's all lost because everything is homogenized. As Angie said, you know, we homogenize things. You know, and that's why I'm so fascinated by the Welsh putting so much effort into this language thing. I'm sorry, I can't speak Welsh yet. Once I move to Aber, I will start to learn, I promise. Because that is, you know, it's culture, you know, and culture is quality of life. You know, if we all live these individual lives like I'm in London, everybody lives their individual lives. Yes, we speak 300 different languages here in London, but we're not merely a cohesion community. There's little small communities within London. But they bring that community from where they come from. And when that gets lost, then, you know, something is lost, basically. There's an interesting question implicit in all of that, which is, why have we in Wales lost so much of the food and farming heritage, more than many other parts, including Western Europe, when we have not lost so much of the culture? And the answer, I think, is in the question. So much of Welsh energy has gone into and has had to go into simply saying, we're here, we have our own culture, we have a language. And that's not, you know, basically all of the professional Welsh-speaking classes put an enormous amount of energy, free time, campaigning and everything into the very survival of the language and culture. And I think there is a very real sense in which that meant that there was no energy left to defend much of the food heritage. And it's something that with the forces of, you know, you know all about these forces of neoliberal economics and everything. So it happened. There is a really interesting question that's come up 3 times in the chat about schools. Yeah, carry on now. We do need to finish the session in about 5 minutes. So I'll let you get on with it then. Yeah, thank you. If you want to pick up, you're going to trafod sesiwn yn ysgolion. Yeah. So o ran, hanes bwyd mewn ysgolion, hyd y go ni, does dim rhyw lawer am hyn mewn ysgolion, rhyw ychydig bach yn unig. A dwi'n meddwl bydde na ddiddordeb, dwi'n meddwl bydde na ddrws agored, ond yn enwedig gyda'r cwricwlwm newydd, lle mae pethau'n mynd ar draws ffiniau pynciau traddodiadol. Ond rhan o'r rheswm does dim rhyw lawer yn yr ysgolion yw, does dim rhyw lawer dyw bwyd Cymreig ddim yn draddodiadol yn cael ei weld fel rhan bwysig o ddiwylliant Cymreig gan y Cymru ei hun. Dyn ni'n gweld llenyddiaeth, dyn ni'n gweld cerddoriaeth, dyn ni'n gweld nifer o bethau fel diwylliant, ond dyn ni ddim wedi tueddu gweld bwyd fel diwylliant. A felly dwi ddim efallai wedi cael sylw haeddiannol, ond mae yna ddigon o ddeunydd yna yn y diwylliant I newid hynny, heb bod hynny'n artificial. Diolch yn fawr, Carwyn. Yn y sesiwn hanner di, faint o gloch mae fe, 11:45, sesiwn sy'n dechrau hynny, fydd sôn am brosiect yn fyna.
sydd yn cyflwyno hanes ffermio i blant ysgol. Dwi'n gweithio arno fe, so bydd ychydig o sôn yn fanna, a dwi'n gweld lot o beth, wedi gweld yn rhywbeth bwysig iawn. Ni wedi dod at ddiwedd y sesiwn yn swyddogol. Ni wedi ymestyn y sesiwn at 10 o'r gloch. Felly mae'n cael yn swyddogol nawr, achos fi'n gorfod paratoi'r ystafell ar gyfer y sesiwn nesaf. Ond mae croeso i bawb jyst aros a siarad yn anffurfiol tra bod ni'n gwneud hynny. Am chwarter awr wedi, chwarter di 10, mae'r sesiwn nesaf. Hei Fiona, ti yno? Ti eisiau rhoi plug i'r sesiwn nesaf? Wel, dim ond cyfle i ddweud bod o'n mynd i ehangu ar be mae Carwyn wedi i ddweud. Mae yna gwpl o gwestiynau yn y chat yma'n hyn, falle fydd angen i ni ddod yn ôl atyn nhw ar ddiwedd y sesiwn hynny. Wedyn, os oes rhywun efo diddordeb yn hanes bwyd Cymraeg ac yn ei wertho ar gyfer i ni adolygu sut mae'r system ffermio cyfredol ni'n digwydd, a lle falle ddylai bod ni'n mynd yn ôl ato fo o ran system sydd yn mwy eang ac llai carbon dwys. Mae yn bosib i ni edrych ar systemau ffermio sy'n yn medru cynhyrchu bwydydd traddodiadol fel hyn yn y ffordd mwy eang o ran cynaladwyedd, ac hefyd wrth gwrs yr economi a'r gymuned wledig, bod ni'n edrych ar y gwerth yma. Nid yn unig fel o ran diwylliant a hunaniaeth a traddodiadau ffermio sydd yn codi'r syniad o nostalgia yma, ond o ran sut maen nhw'n mynd i fwydo a porthi y cymunedau ni'n y dyfodol mewn nifer o wahanol ffyrdd. Felly, os gwelwch yn dda, os gennych chi ddiddordeb, ewch yn ôl eich paned y goffi a dewch yn ôl am chwarter wedi 10 i wrando ar y drafodaeth. A fydd Carwyn gyda ni hefyd ar ddiwedd i gael gwe gwestiynau. Diolch. Grêt, wel, na i aros yn fan hyn. Mae Stephen yn sortio sesiwn nesaf, sallu aros yn fan hyn. Os yna unrhyw arall sydd am gyfrannu. Julia, I don't know if you want to unmute yourself and say hello. We hear some different voices. Julia? I won't try to say it in Welsh, ond diolch yn fawr, Carwyn, oedd yn ddiddorol iawn. I really like the connections that were being made between Wales and other cultures in Europe as well, and maybe there are lessons there for us as well, places to build solidarity. I wonder if Angie would like to come back in again there, because that sort of links to what Angie was saying a bit about incomer culture and Indigenous culture and how we work together. Mm. Yeah, thanks, Jane. Yeah, I mean, this is a journey that Indigenous cultures are taking all over the world, aren't they? This erosion of their culture, and there are organisations like Via Campesina, which is a worldwide, I think it might be the biggest worldwide movement of what might be called peasant in the positive sense, food growers. We definitely need solidarity, especially as we're now going to approach coming out of Europe formally, but it's not just about Europe, is it? It's about the worldwide movement. And I think there's so much to be shared, and incredibly so much positive that can be shared that needs to be highlighted, particularly in these times. Mm. There is an association, an international association for localization, for example, which has got an awful lot of good practice on their website. That's coming out of Local Futures. But we all know lots of other bodies. So I think this is such an important session that we've just had, and I think it's obviously something that we need to explore in a bigger way, because as I put in the chat, it's a holistic approach. It's not just looking at food, it's looking at so many different aspects that intertwine into our lives, because after all, we are a food eating,
and food producing nation. We all are across the world. We wouldn't be anywhere without it. And so it's not surprising that the threads of our culture are woven together around food and food systems and the rituals and celebrations that are associated with food. And I think that's really something that we need to both hang on to, unloose, I like that phrase, unloose, celebrate and move into a new era where we maybe invent our own new ways of celebrating and having rituals around new ways of food production and processing, etc. Thank you. Thanks, Angie. Something that occurred to me as a Welsh learner is that there's so much in the Welsh language that is, you know, it is tied up with landscape and the sort of growing practice. And wouldn't that be a brilliant idea for a session at a future conference? I mean, it might be something that actually tantalised new growers coming into Wales to think about learning the language. Another reason for them to learn. Mae'n ddiddorol. Dwi wedi bod yn siarad â pobl sy'n dechrau gardd gymunedol ger Llandysul. Dwi'n gwybod ydy Andrea ddim yma heddi, ond bydden nhw'n rhywbeth mae'n gweld yn bwysig fan'na, bod trosglwyddio sgiliau garddio o'r hen genedlaeth i'r bobl ifanc, a hefyd iaith ar yr un pryd. Felly bydd iaith yn bwysig. Mae'r cered sydd yn hybu'r iaith Gymraeg yn Ceredigion, mae'n hwn rhan o'r prosiect, gan bod Llandysul ar y ffin gyda Ceredigion. A ni'n newyddus gyda'r ardd gymunedol yn Aberystwyth i weithio gyda cered a cael sesiynau Cymraeg, fel bod pobl yn gallu dysgu garddio a Cymraeg ar yr un pryd. Felly, fel modd, a bita gyda'n gilydd, ac mae hynny'n bwysig iawn wrth greu diwylliant bwyd, bod yn bitter bwyd, rhannu pryd bwyd. Dwi'n gwybod, mae Sian wedi gweithio dwi jyst yn pigo ar Sian na, ti wedi cyfrannu ar y chat, os gen ti rhywbeth i weid, Sian? O'n i, wel, yn gyntaf, Carwyn, diolch yn fawr, oedd hwnna'n sgwrs wych, really gwerthfawrogi o. O'n i jyst yn trio geirio cwestiwn yn y chat, ond dwi ddim wedi gallu ffigro mas y geiriau penodol. Ond rhywbeth yn sgil a geiriau diflanedig, felly mae'r Ered Hopwood wrth gwrs wedi cyfieithu The Lost Words, geiriau diflanedig o Robert Macfarlane, a'r geiriau dyn ni'n colli o'r byd bywyd gwyllt. A yn rhywun sydd dal yn dysgu geiriau Cymraeg am wahanol adar Cymru o llyfr gwyllio. Os na hefyd geiriau diflanedig yn meddwl o fewn yr byd bwyd a'r colled yna, mae'n sicr mae'n teimlo bod yna colled o blas yn digwydd. Ni ddim yn gwybod beth yw blas pethau. Oes, ar sawl lefel, oes, cymaint ohonyn nhw. A ges i sgwrs, oedd hi'n ddiddorol iawn, ges i sgwrs gyda, gen i just dweud, bardd blaenllaw Cymraeg am hyn. Ac o'na ryw deimlad, wel, hynny yw, oedd y peth, nath y bardd ddim bachu arno fe fel rhywbeth oedd o ddiddordeb cynhenid yn yr un ffordd ag efallai geirfa bywyd gwyllt. Hynny yw, dwi'n meddwl bod yna rhywbeth o hyd yn y diwylliant Cymraeg yn hytrach, sydd jyst ychydig yn ddrwg dybus o bethau sydd yn ymwneud gyda hanes amaethyddiaeth a hanes yr hen ffordd Gymraeg o fyw. Mae yna rhyw love-hate relationship yna. Ac, fi'n siŵr bod yna destun doethuriaeth yn hynny o beth. Ond bydde fe'n braf gweld hynny newid, ond mae eisiau ennill calonnau. Dwi'n meddwl bod eisiau ennill calonnau'r Cymraeg ei hunain mewn ffordd cyn mynd ar peth ymhellach. Ie, yn sicr, ac o'n i jyst yn darllen yn golwg heddiw bod Cynghorydd Elwyn Vaughan yn sôn am bod yr symudiad Gwerth, fel y mae, dal yn symudiad weddol Saesneg,
Sa'n siŵr os mae yna ffyrdd, fatha beth yw ymateb chdi hynny, ydy hwnna'n rhywbeth sy'n wir yn profiad chdi? Dwi'n meddwl bod mae Eifiona newydd roi yn y chat o ran falle nad oes dymuniad i gofio a ddathlu tlodi. A dwi'n meddwl bod hynny'n rhan o'r peth. Yn enwedig, os mae yna gof cryf am ormes ar sawl lefel, a mae hwnna'n cael ei gysylltu gyda'r ffordd oedd pethau. Ond mae yna bethau pwysig wedi newid sy'n golygu does dim rhaid gweld y gorffennol yn y ffordd sy'n cysylltu. Ti'n mynd nôl i 1900 a mae sawl peth yn gysylltiedig. Enghraifft, crefydd yn y capel, system economaidd ar un lefel, gwahanol bethau, oedd e gyd gyda'i gilydd yn neud bywyd, ond mae gyda ni bellter o hynny nawr. Mae modd i ni fynd nôl a wneud rhyw fath o dewis a dethol a dweud, wel, fi'n cymryd hwn, ond fi ddim yn cymryd y pethau yna. Ond mae angen wneud yr achos yna, dwi'n meddwl, o fewn ein diwylliant. So dwi'n cytuno. Wel, diolch yn fawr. Jyst ddim wedi ymwybodol bod yn cyfieithydd wedi bod yn gweithio am awr. Mae'n gorfod gweithio am awr arall, awr y chwarter. Felly, dwi'n meddwl na i ddiolch yn swyddogol yn ffurfioli i Carwyn am sesiwn ysbrydoledig. Mae wedi cychwyn trafodaeth bywiog iawn. Mae llawer iawn fan hyn i ni barhau i drafod bryd arall ac yn ystod y dydd, wrth gwrs. Felly, diolch o galon a dwi'n falch o glywed bod chi'n aros am y bore hefyd.